Guðmundur Felix Grétarsson segir síðustu daga hafa verið erfiða en nú líðunum vel. Viðtaki 3 ára endurhæfing, læknarnir sem græddu á að nýju handleggina héldu blaðamannafund í dag. Enn er hættustig vegna snjóflóðahættu á Siglufirði og óvissustig á Norðurlandi. Töluvert hefur snjóað á norðanverðu landinu í dag með tilheyrandi samgöngutruflunum. Dómsmálaráðherra hefur óskað eftir því að lögregla endurskoði viðhorf og verkferla í málum sem tengjast ofneyslu fíkniefna. Rannsókn lögregla og andláti ungra stúlku hefur verið harðlega gagnrýnt. Hefðbundin þorrablót falla flest niður í ár, skagamenn deyja þó ekki ráðalausir og búist er við met þáttöku á rafrænt þorrablót annað kvöld. Þorramatur selst nú sem aldrei fyrr. Vettlingar Bernie Sanders stálu senunni á innsetningarathöfn Joe Bidens og hafa farið allt á samfélagsmiðlum síðan. Prjónarar eru að missa sig, segir prjónakona sem efast að vettlingarnir séu úr íslenskum peysum. Gott kvöld. Fyrsti sólarhringurinn var erfiður, segir Guðmundur Felix Grétarsson 10 dögum eftir að grættir voru á hann handleggir í Lyon í Frakklandi. Hann ræddi í fyrsta sinn við fréttamenn í gegnum fjarfundabúnað í dag leið og læknateymið birti fyrstu myndirnar af aðgerðinni. Þessi einstaka tvöfalda handa á græðsla sem tók 50 manns 14 tíma hafði verið æfð samtals 10 sinnum þegar stóra stundin rann loks upp í síðustu viku hér á háskólasjúkrahúsinu í Lyon. Þótt Guðmundur Felix hafi þurft að bíða eftir þessari aðgerð í samtals 8 ár, var það kannski ekki verra að hann sögn að hún hafi dregist. Þeir eru búin að bíða, allir búin að bíða svo lengi eftir þess að hún er búin að æfa þetta svo oft að þeir hefur getið gert í svefni. Þannig að það er margt gott við að þetta gekk ekki strax því að þeir voru svo vel undirbúnir að öllum þeim aðgerðum sem þeir hafa gert, ég vil minna flóknar, það var aldrei verið eins ánægða með niðurstöðun og neinni aðgerð og þess að. En fyrsti sólarhringurinn á eftir var vissulega erfiður. Þetta er eins og ég vaknaði með eins og ég væri með 2 trukka sem hefði bara parkað hann á öxlanum á mér og rörun í lungunum á mér sem ég vildi ekki taka. Ég hef aldrei, en datt neitt í hugskoðin. Og þetta er búið að vera rosa erfið, þetta er búið að vera rosa mikil sársöki og taka alveg skelfilega. Ég er búin að vera í þessari stellingu nákvæmlega sem ég er í núna síðan ég vaknaði. Greinilega ekki aðgerð sem hægt er að leggja á hvert sem er, eins og framkom á blaðamannafundi hér í Lyon í dag. Fyrst í hjallinn sjálf skurðaðgerðin og tenging æða gekk vel, næst taka taugarna við og svo mun í framhaldinu koma í ljós á næstu mánuðum og árum hvernig líkami Guðmundar Felix bregst við sínum nýju útlimum. Lágmarks árangur sem búist við að Guðmundur Felix geti framtíðinni hreyft axlir og olboga erfiðara að spá tilfinningu í fingrunum þótt það sé ekki útilokað. Og í morgun var Guðmundur Felix orðin mun hressari. Ég veit ekkit hvernig þessi aðgerð heppnaðist fyrir eftir cirka bara 3 ár. Því nú tekum við 3 ára endurhæfing, taugarnar mínu þurfa að vaxa út í handleggina en þetta lítur samt strax betur út. Það sem gerir stór aðgerð að þessu tagi mögulega hér í Lyon og óvíða annar staðar er að hluta fjárhagsleg því hún talin svo mikilvæg fyrir læknavísindin að það sjálfur vísindasjóður Frakklands sem hana fjármagnar. Et moi je dirais c'est aussi une prouesse organisationnelle parce que arriver à trouver 50 personnes disponibles pendant 24 heures du jour au lendemain un lundi. Franchement, c'est un truc de fou en pleine crise sanitaire. Og þegar Guðmundur Felix vaknar nú til vitundar drauminn sem að rætast og alla þá fjær og nær sem gert hafa mögulegan kemst hann vitanlega við leið og líðan hans fer stöðugt batnandi. Akkurat núna líður mér bara frábærlega. Ég er verkja lítill, kona mín hérna hjá mér og foreldrarnir mega fá að kíkja á mig helgina. Bara því að þessi áfangi líka að vera komin af gjörgæsludeild. Það er, svona stóru áhyggju faktorarnir eru kannski svona frá, ekki það, það getur alltaf allt komið upp á enda, ég er ekki safe enda, en þetta er svona meira safe step. En er óvíst að hvað miklu leiti draumur Guðmundar Felix kraftaverk hér í Lyon næra rætast, en eitt er þó víst á þessu stigi að hér var engu tilsparað til að uppfylla þessa langþráðu ósk hans.
En er hættustig vegna snjóflóðahættu á Siglufirði og rýmingu þar verður ekki aflétt að svo stöddu. Fjallvegir eru víða ófærir á norðanverðu landinu, skafrenningur og slæmt skyggni. Það hefur snjóað töluvert á norðanverðu landinu í dag með tilheyrandi samgöngutruflunum. Þá enn í gildi óvissustig vegna snjóflóðahættu á Norðurlandi og hættustig á Siglufirði. Gul viðvörun tók gildi í morgun fyrir allt Norður og Austurland og gildir fram á sunnudag. Þar spáð hvassri norðanátt og áframhaldandi ofankomu. Snjóþekja, hálka eða þæfingsfærð á flestum vegum og vegfarendum bent á að fylgjast vel með færð og veðri áður en lagt í lengri ferðir. Og við þetta má bæta óvissustigi vegna snjóflóðahættu hefur verið lýst yfir á norðanverðum Vestfjörðum. Í morgun féllu tvö snjóflóð að vegi á Eyrarhlíð og seinnipartinn féll flóð í Seljalandshlíð í Skutulsfirði. Ekkert lát á norðanáttinni og hún gefur ekkert eftir næsta sólarhringinn. Gul hríðarviðvörun í gildi á Norður og Austurlandi en áfram þurrt sunnan heiða. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar í veðurfréttum á eftir. Ákæra á hendur Donald Trump, fyrrverandi Bandaríkjaforseta fyrir að hvetja til árásar á þinghúsið, verður send öldungadeild Bandaríkjaþings á mánudag. Chuck Schumer sem leiðir meiri hluta demókrata í öldungadeildinni tilkynnti þetta í dag. Ef ferlið verður venju samkvæmt hefjast réttarhöldin á þriðjudag. Republikanar vildu seinka ferlinu til að gefa Trump nægan tíma til að undirbúa vörn sína en því var hafnað. Schumer lofaði því hins vegar að Trump fengi réttláta málsmeðferð. Ekki liggur fyrir hversu langan tíma réttarhöldin taka. Til að Trump verði sakfelldur þurfa tveir þriðju þingmanna að styðja þá niðurstöðu. Dómsmálaráðherra hefur farið þessa leit við lögreglu að hún fari yfir og endurskoði verkferla í málum sem tengjast ofneyslu fíknefna. Hún telur mikilvægt að efla eftirlit með störfum lögreglu og tryggja upplýsingagjöf til aðstandenda látinna. Kveikur fjallaði í gær um rannsók lögreglu á andláti Perlu Dísar Bachmann Guðmundsdóttur sem lést aðeins 19 ára á heimili kærasta síns. Lögreglan telur að Perla hafi látist af völdum ofneyslu fíknefna en margt bendir hins vegar til þess að rannsókninni hafi verið ábótavant og að veigamikli þættir hafi aldrei verið skoðaðir. Móðir Perlu segir að vinnubrögð lögreglu hafi litast af fordómum, þá hafi hún ekki mátt fá upplýsingar stöðu rannsóknarinnar þar sem hún var ekki talin aðili máls eins og það var orðað. Það fyrir svolítið síðan sem ég hitti foreldra Perludísar og þau bentu á ákveðin atriði sem ég leti strax fara yfir meðal annars til réttarfarsnefndar sem hefur nú til skoðunar hvernig aðkoma aðstandenda látinna brotaþola getur verið að málum þá bæði í samtali við lögreglu en líka kannski upplýsingum og rannsókn ef svo ber undir. Einnig hef ég verið að efla störf nefndar eftirlit með lögreglu og mældi fyrir frumvarpi hér í þinginu í gær til að hún geti bæði hraða sinni málsmeðferð og afgreitt mál hraðar en líka komist að niðurstöðu ákveðið mál og tekið afstöðu til þeirra sem getur þá leitt þess að ég bregðist við eða lögreglan og þau beini því þá með skýrari hætti til okkar. Ráðherra hefur nú farið þess á leit að lögreglan endurskoði verkferla í svona málum. Ég átti samtal þetta við alla lögregluna, alla lögreglustjóra landsins í síðustu viku, bara þessi fíknefnamál svona í heildsinni, einmitt viðhorfi og þessi mál, hvar við getum gert betur. Og nú eru allir lögreglustjóra landsins að skoða þessi mál hjá sér, skoða dæmin, svo að við getum haldið þessari vinnu áfram. Þannig að þú lítur þetta mál mjög alvarlegum augum, heyri ég. Já, ég vil gera bragabót á og sjá hvað og gera allt sem í mínu valdi stendur til að gera betur. Svo verið sem skotið hafi verið á skrifstofur samfylkingarinnar í Sóltúni í Reykjavík í nótt. Ófögur sjón blasti við starfsfólki þegar það mætti til vinnu í morgun skotgott voru á sex rúðum og glerbrotum allt. Starfsemin var flutt annað. Lögreglan og höfuðborgarsvæðinu rannsaka máli en vinnu á vettvangi lokið. Máli ekki það fyrsta sinna tegundar fyrir nokkur var skotið á Valhöll. Höfuðstöð var Sjálfstæðisflokksins og árið 2019 var gerð sambærileg árás á skrifstofur Pírata og Viðreisnar. Lögreglan telur líklegt að götin séu eftir loftriffil. Ekki liggja fyrir vísbendingur hver gæti að verið að verki. Yfir 50.000 manns hafa dáið af völdum COVID-19 í Þýskalandi og dauðsföllum hefur fjölgað hratt síðustu daga. Stjórnarandstaðan vill draga úr takmörkunum en kanslari Þýskalands telur það ekki skynsamlegt. Daglegum tilfellum af COVID-19 í Þýskalandi hefur farið fækkandi síðustu vikur en núna hafa ríflega 2 milljónir smitast af veirunni þar. Daglegum dauðsföllum fækkar hins vegar ekki á sama hátt. Í gær fór heildarfjöldi þeirra yfir 50.000. Þeim hafði þá fjölgað 10.000 á aðeins 11 dögum. Núgildandi aðgerðir sem felast meðal annars í lokunum skóla, veitingastaða og sérverslana og áttu að gilda út þennan mánuð
hafa verið framlengdar fram í miðjan febrúar. Stjórnarandstaðan vill áætlunum afléttingar. Í welchen Werten passiert genau was? Wie wollen wir dann Kitas, Schulen wieder öffnen, die Wirtschaft wieder langsam in Sprung bringen? Das ist dringend notwendig, weil wir die Zuversicht brauchen. Kanslari Þýskalands bendir á móti á að hægja verði á útbreiðslu hins skæða breska afbrigðis. Wir dürfen nicht warten, bis die Gefahr bei uns auch greifbarer wird, sich also dann in den täglichen Infektionszahlen niederschlägt, dann wäre es zu spät, um eine dritte Welle der Pandemie und gegebenenfalls eine noch heftigere als jemals zuvor zu verhindern. Þessi staða hefur haft ýmsar afleiðingar. Í Saxlandi hafa ekki fleiri látist í desember í 40 ár og hefur verið mikið að gera á útfararstofum eins og þessari. Líkbrennsluofnarnir eru í gangi nánast allan sólarhringin. Og þessi staða hefur áhrif á fólkið. Also ich habe erlebt eine ich würde sagen Dünnhäutigkeit. Also die Menschen sind sehr viel sensibler geworden. Nachdenklicher, ängstlicher. Verkefnastjóri í Gimli sem fór einna vest út úr vatnsflaumnum í Háskóla Íslands í fyrrinótt segir aðkomuna hafa verið eins og í hryllingsmynd. Rektor skólans vonast til að tryggingar veitna komi til móts við tjónið. En liggur ekki fyrir hvað var til þess að 60 ára kaldavatnsleiðsla við Suðurgötu gaf sig í fyrrinótt með þeim afleiðingum að vatn flæddum stóran hluta háskólasvæðisins. Slökkviliði var að störfum í 14 klukkutíma og síðan þá hafa verktakar og starfsfólk skólans staðið í ströngu við að lágmarka tjónið. Það talaði að þetta hafi ein til tvær laugardalslaugar sem hafi komið hér inn. En sem betur fer var brugðist mjög skarpt við. Veitur voru búnar að loka fyrir vatnsflauminn eftir 70-75 mínútur og síðan var fólkið hér bara komið til þess að lágmarka tjónið og það skipti öllu máli. Ekki hefur lagt mat á hversu mikið tjón hlaust en talið líklegt að það hlaupa á 100 milljóna. Þetta bara skelfilegt. Þetta svo gífurlegt tjón. Man bara fættur. Háskóli Íslands ekki tryggður fyrir tjóninu. Ríkið tryggir ekki en sem betur fer er það þannig að veitur eru tryggðar og við vonumst eftir því að þær muni geta komið til móts við okkur með þetta tjón. Skrifstofur félagsvísindasviðs í Gimli fór einna vest út úr vatnsflaumnum og verða ekki nothafar í mánuði. Það var enginn hérna akkur þegar ég kom og þetta var bara mjög óhugulegt. Þetta var svolítið eins og í einhverju hryllingsmynd. Og var mikið sem skemmdist af því sem þú ert með hérna? Nei, ég var ofsalega heppin. Það skemmdist bara þessi hérna bunki hjá mér. Ég var nýbúin að taka allt upp á gólfi sem að taka smá tiltækt. Eins og margir aðrir hafði Sigrún að mestu unnið heima í faraldrinum. Ég var búin að vera heima síðan 11. september og mætti á mánudaginn. Ég var svo glöð að vera komin aftur hingað. Fyrirlestrasalir í Gimli og jarðþæð á Háskólatorgi verða ónothæfir næstu mánuði og öll kennsla sem hefði verið þar færist á netið. Rektor segir það ekki gott, þar sem vonar svo til að staðkennsla hæfist í meira mæli á þessari önn. Núna verður einhvern veginn að leita annara lausna til þess að koma þessu fólki í skólan og það verði ekki svona mikil röskun á starfinu strax í byrjun vorumisins. Isabel segir það hafa verið súrrealíst að mæta í skólan eftir vatnsleikann en það sé þó hugur í stúdentum. Við erum í senn bjartsýn og erum búin að vera að takast á þessu marga áskorunir á þessu starfsári eða skólaári þannig að þetta bara ein af þeim áskorunum sem við munum vonandi komist í gegnum öll saman. Samningur Sameinuðu þjóðanna bann við kjarnorkuvopnum tók gildi í dag. Ísland hefur ekki fullgilt samninginn og forsætisráðherra segir afvopnunarmál líti illa út þegar kjarnorkuveldin taki ekki þátt. Það þóttu hans stór tíðindi í september 2017 þegar 122 ríki Sameinuðu þjóðanna samþykktu að banna kjarnorkuvopn. Notkun þeirra framleiðslu og að hóta að beita þeim. It is an honor to oversee this historic treaty's opening for signature. The first multilateral disarmament treaty in more than two decades. Ekkert kjarnorkuríkjanna studdi þennan samning og sum þeirra sóttu það stíft að markið næðist ekki, en 50 ríki þurfti til að fullgilda samninginn. Það náðist svo þegar Honduras samþykkti samninginn í haust. ICAN, alþjóðleg samtök um afnám kjarnorkuvopna, fengu friðarverðlaun Nobels 2017 fyrir baráttu sína fyrir samningnum. Framkvæmdastjóri þeirra segir þetta fagnaðarefni en nú sé það NATO-ríkjanna að þrýsta á breytingar. Iceland has not only played a big role in a very crucial moment for nuclear disarmament during the Reykjavik summit in the 1986, but today it has a chance to play a more important role in actually moving the world towards nuclear disarmament. Iceland has not yet joined the treaty,
But according to polling that we're releasing today, 86% of Icelandic people want the government to join. Á þriðja tug félagasamtaka auk biskupsstofu skoruði í dag á íslensk stjórnvöld að fullgilda samninginn. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra segir það ekki gert vegna stefnu Atlantshafsbandalagsins að aðhafast ekki nema kjarnorkuveldin taki þátt. Katrín segir stöðu afvopnunarmála áhyggjuefni en það séu góð tíðindi að nýr Bandaríkjaforseti ætli að framlengja samning við Rússa til að stöðva kjarnorkukapphlaupið. Já, Ísland hefur ítrekað talað fyrir afvopnun á vettvangi Atlantshafsbandalagsins. Það hef ég gert, það hafa íslensk stjórnvöld gert, þannig að við höfum verið í þeim hópi sem höfum viljað að bandalagið setti þessi mál ofar á sitt blað. Fjórir menn voru í dag dæmdir í á bilinu 13 til 27 ára fangelsi fyrir þeirra þátt í dauða 39 vietnamskra flóttamanna sem smygluðu í gámi til Bretlands. Fólki fannst í Essex í október 2019 og reyndist hafa kafnað í gámnum og dáið hægum dauðdaga. Meðal hinna látnu voru tveir 15 ára piltar. Tveir hinna ákærðu höfðu neitað sök en voru samt dæmdir. Lögreglustjórinn í Essex sagði að loknum dómnum að farið hefði verið með fólki eins og hvern annan varning og venjulegt fólk hefði ekki einu sinni flutt dýr á þennan hátt. Þjóðleikhúsið hefur sýningar á stóra sviðinu að nýju í kvöld eftir tæplega fjögurra mánaða hlé vegna samkomubanns með frumsýningu á innleiknum Vertu Úlfur. Þar Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður. Já, sýningin byggir á samnefndri bók Héðins Unnsteinssonar sem sjálfsævisögulega frásögn og fjallar reynslu af geðhvörfum. Og hér hjá mér er Héðinn. Hvernig að sjá þessa einlægu sögu leikna á sviði? Já, það svona svolti sérstakt sko svona óraunverulegt svolti en samt finnst mér að þeim hafa tekist þetta alveg ótrúlega vel og ég mjög sáttur með hvernig þetta hérna hefur spilast sko en þetta eins og ég segi þetta óraunverulegt að sjá 25 ára ævi sinnar einhvern veginn endurspeglu með þessum hætti en ég að vona að þetta geti svona hrifið aðeins við fólki og sýnt fram á það að við erum öll meira að minna í sama sniðmenginu aftur við tölum mikið það sem við og þau sko en þetta gleðilegur dagur í dag. Nú er þetta tilfinningaþrungin sýning og þú ert auk þess að leikstýra eiginmanni þínum. Þetta fyrsta sýningin hennar eftir samkomubann. Ja, hvernig hefur undirbúningu gengið og við hverjum að búast í kvöld? Já, þetta náttúrulega búin að eiga sig svona alveg heilsárs aðdraganda í mínu tilfelli. Og það svona bara blóðsviti og tár og allur tilfinningar rússibanninn búin að ganga á í haustum á mér og hjartanu og ég hef svolítið svona verið með tilfinningalífið utan á mér af því að Mér langaði að svona ganga ansi nærri áhorfendum og leifa þeim að horfast í augu við sjálfa sig í gegnum þessa mögnuðu sögu héðinn sem að á aldrei ríkara erindi við okkur en akkurat í dag eftir þessa stórbrotnu tíma sem við höfum verið að lifa. Takk kærlega fyrir þetta, við skulum segja gott í hann frá stóra sviðinu í Þjóðleikhúsinu. Já, sömulegst takk fyrir þetta, Ingvar. Og þá fyrir við allt annað því sala á Þorramat virðist ætla að haldast óbreytt þrátt fyrir að búi sig að aflýsa nær öllum stórum Þorrablótum. Skagamenn láta faraldurinn ekki stoppa sig og slá upp stóru Þorrablóti sem sent verður heim í stofu. Þrátt fyrir að búi sig að aflýsa nær öllum stórum Þorrablótum í ár virðast landsmenn ekki ætla að sleppa Þorramatnum því hann rýkur út úr verslunum sem aldrei fyrr. Það allir á landinu og eins það ég held að sé bara meira svona smærri Þorrablót. Fólk að hittast og fá sér Þorramat. Hvað svona vinsælast? Ég myndi segja að væri þessir hrútspungar, súru hrútspungarnir og lambasviðasöldan. Hún stendur alltaf fyrir sínu. Hér í Eyjafjarðarsveit jafnan haldið stórt Þorrablót á hverju ári í íþróttahúsinu við Hrafnagil. Af augljósum ástæðum verður ekkit Þorrablót í ár, en á Akranesi þar hugsa menn í lausnum og ætla að halda rafrænt Þorrablót. Það má ekki segja fólk sé frægt. Og ekki mæta með hund upp í skórækt Ekki tínu kúkin sem einhver skildi eftir Tek frekar mynd og set á íbú á Akranes á eftir Frá fyrsta degi var þetta alltaf ákveðið bara að ef við getum ekki haldið blótið sem sagt eins og venjulega þá myndum við alltaf streyma þessu Ég held að sé stemming sko Ég held að sé bara mjög góð stemming Maður heyrir það allavega við þá sem maður hefur talað við að fólk eru spennt fyrir þessu og svona Það trúði ég varla að þetta væri að fara að gerast, en þetta að fara að gerast. Þú vonandi að framöndan bara frábær uppskýruhátíð fyrir okkur skagamenn. Miðasala hafin, hvernig gengur? Bara ótrúlega vel og við erum bara eiginlega horfum fram á það að vera bara með sala í ár.
Þessi skagamenn eru skrýtnir, þeir eru alltaf að skamma mann. Þó maður geri ekki neitt, þá er alltaf verið að skamma mann. Fastu. Öldungadeilda þingmaðurinn Bernie Sanders og prjóna vettlingarnir hans hafa farið eins og eldur í sinn og samfélagsmiðlum frá því á miðvikudaginn. Líklega eru margir prjónarar nú að búa til sína útgáfu af þessum fínu lúffum. Það er yfirleitt mikið dýrðir við embættistöku forseta Bandaríkjanna og það var engin undantekning í ár þó öryggisgæslan væri mun meiri en venjulega. Í þetta skipti var það ekki klæðnaður stjarnanna sem stóðu upp úr heldur Bernie Sanders eða kannski aðalega vettlingarnir. Það var kalt í Washington á miðvikudaginn og langt frá því að svona fingravettlingar hefðu dugað þeir sem ætlaðu að sitja og fylgjast með athöfninni í rúma klukkustund. Það bjó sig líklega engin betur en Bernie Sanders, en það má segja að flest allt við athöfnina hafi fallið í skuggan af honum og vettlingunum hans. En það má segja að þeir hafi eiginlega öðlast eigið líf á samfélagsmiðlum síðan. Nær allir sem vettlingi geta valdið hafa dreift myndum af Bernie á samfélagsmiðlum og komið honum fyrir í ýmsum aðstæðum. Meðal annars í frægum kvikmyndum og sjónvarpsþáttum og þekktum ljósmyndum úr seinni heimstyrjöldinni. Vettlingarnir eru úr endurunnum lopapeysum sem Bernie fékk að gjöf fyrir nokkrum árum og vanir prjónarar þekkja vel munstrið, en það er líklega komið frá íslensku lopapeysunni. Minn áhugi liggur í prjóna heiminum, þannig að ég fylgi áhrifavöldum þar, bæði hönnuðum og búða eigundum. Og það eru allir að missa sig yfir sig hvað þessi æðislegt sáiði vettlingarnars Bernie Og það eru strax komnar uppskriftir upp inn á þessum prjónasíðum og þetta er bara frábær endurnýting á peysum sem eru búnar. Hildur segir að þó minnstrið sé að svipað sé ólíklegt að vettlingarnir séu prjónaðir úr íslenskum peysum og þó að áhugin sé mikill á samfélagsmiðlum þá sé hann heldur minni í raunheimum og fáir spurt um vettlingarna í búðinni. Nei, reyndar ekki. Við þurfum ég kannski bara að láta að prjóna þetta og selja þetta í búðinni. Já, þá skulum við sjá hvað Eva Björk Benediktsdóttir býður upp á íþróttafréttum kvöldsins. Spennan eykst á HM Karla í handbolta. Ísland mætti efsta liði milliriðils 3, Frakklandi, fyrir í dag í hörku leik. Þá mættust Sviss og Portugal í sama riðli í leik sem var ekki síður mikilvægur báðum liðum. Og við heyrum í íslenska liðinu og Guðmundi landsliðsþjálfara eftir leikinn. HM í handbolta í íþróttum hér rétt á eftir. Og það var helst í þessum fréttatíma að Guðmundur Felix Grétarsson segir síðustu daga hafa verið erfiða en nú líð honum vel. Viðtaki 3 ára endurhæfing. Læknarnir sem græta á að nýju handleggina héldu blaðamannafund í dag. Enn er hættustig vegna snjóflóðahættu á Siglufirði og óvissustig á Norðurlandi. Töluvert hefur snjóað á norðanverðu landinu í dag með tilheyrandi samgöngutruflunum. Dómsmálaráðherra hefur óskað eftir því að lögreglan endurskoði viðhorf og verkferla í málum sem tengjast ofneyslu fíkniefna. Rannsókn lögreglu á andláti ungra stúlku hefur verið harlega gagnrýnd. Og hefðbundu þorrablót falla flest niður í ár skagamenn deyja þó ekki ráðalausir og búist er við metþáttöku á rafrænt þorrablót annað kvöld. Þorramatur selst nú sem aldrei fyrr. Sjónvarpsfréttir er þar með lokið, áfram fréttir í útvarpi og á rúv.is. Takk fyrir samfylgdina og góða helgi.